Dove sei? Eh, non c'è tu, non c'è la gente prima Eh, non c'è via perché c'è poca gente Chi c'è lì? Eh, a Malacanà? A Malacanà? Che c'è? Siamo da Simo da prima Ma da prima, te ho fatto il Molocco Non lo so, o vediamo fantoffi in terra Eh, oggi fantoffi in terra O poi Malacanà È l'11.20 ancora Fantoffi Vai Già da prima Grazie